Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Aye aye bono tonkonyara ki bono nki oroche obo. Aye, gokong'esa! We! We! Aye mobisa nkore! Nkore! Nkore nagotebia! Ng'ite ng'ite ng'ende ntere abamwabo ng'ite! Tiga ngotebi Ng'ite! igo ng'ora rende nkoeresere Inki okong'eresa? Mbwatoke mbwatoke. Eh, inki okong'eresa? Eye neanga kombwata iga bono naende ng'o ogotebi ng'a amang'ana aye nare gokwana ekeene. Tari ekeene ng'aki? Naki atari ekeene? Ng'ai akwanyaigwera? Eh, kai nanyaigwera? Bono oche otandore chianga igaa, ne chianga chiakinire amagori igoro y'egento okong'aina omonto paara ang'etere. Gete na- Okomong'aina? Eh. Bono ningo bono gechembe bono aye okorengera ningoseri igoro ya ekebago eke kia kia ekejiji. Igo togonseri? Mobisa togonseri? Kanga tingosereti. Sawa. Ndagotebia egento ekemo nokore. Ekemo na egeke ntebi nonya bine, lakini kanga tingosereti, ntebi nonya ebinto Sawa, sawa. Gwatebire togonseri, mbuya. Bono ntagete tokore iga, togende mpaka mwabo kemunto. Eh? Tokogenda mpaka mwabo kemunto. Mwabo kemunto. Omotebi, eh, korwa rero tosa gokobwatia, naende omotebi ng'aki inche mokago, tori gonseri ninche bono ngochia komenya naye, ninche inde naye. Omokane naende omotebi ng'a naye toeti korora, togende. Gose gwantebia gwantebia kende gionsi gotera Ekero bogokora, twachire togende bono. namotebiri, Eh. bono nki igo omanye komanya tindi kogosera. Ee manye bono natigire na omogaka one, togende omotebi ase gwantebia nabo ogokora, Eh. togende bono. Togende omokani, mokani to- tobasa komo to- tobasa komorora pi. Indi agocha? Agocha Wednesday. Wednesday. Ne program yao naki ere? Gose emenu togoteba bono? Inche konya tindabanga kende ntasoa nagotebia. Omanyete egento nkere ngochia nasinywa ekemo boiyani. Ngokora ore gasi, chibesa kwanyora, lakini mambia botambe ng'a efare, ng'a efare, ng'a efare, echiago ng'ai okoira lakini aye. Otomete amahitaji ya omonto omosike namange. Nimanyete, nimanyete, namange. Bono kora iga, ong'inyoreee ong'inyorie Tuesday mapema, ekero nachii ngosoka, motigere some money, moende mokore shopping, omogeni oyo gagocha momwariganie buya rende arore ng'a omochie oyo nomochie obwate abanto. Sawa tata asante. Sawa sawa. Bono kora bo, kinkobarangeria amatoke aria namanene, amatoke aria namanene omobere ogwe ogwete oiyerete. Sawa. Aya. Madam. Mbuya ande. Aki nakomisi. Ayayayayay. Nkeiga naki bono mwa. Nka tore buya, obogima togosukuma toroche nagakoro tokane ngonya gotinyia iga ndore ng'aki. Buna nachire korwa iga aria iga, narigereria tindochi monto naye bweka, kwani mama taiyo? Aya mama baende na nyatichi, bachete na nyatichi esabari, mogaka nere asoka. Inche Mogaka nare. ere tindi komoboria nimanyete tinkomonyora nsa buna inche. Mogaka yaya omanyete ere bono nabwate amang'ana aya amange. Buna nagogete naki ting'ichane mbanyore mwensi. Twensi, Eh. gose noo tore, neri abande basoka lakini bono inche ntigarete. Konyora nabo Misiri yaani, nateba mpaka nche. Ninki akorete korwa? Korwa esukuru, chibesa omanyete riria ngwakorire. Oh. Nchiroo chiria gwatigarete. Chibesa nanyore, chinchire na omonto narore kong'a, nang'ete. Kware goaka esimi otebe na. Aya inche natete korora chikwansa buna konyora na. Nyamonto, nkarenge nkogokania, nkarenge nkogokania chinsa ngapi? Chinsa ngapi kwaregete riko iga? Eh, saini ya bono mambi mambi, bwaregete riko iga ogoisaransete oremete ng'a oruge obokima. Eh, obosio naye okorenta, nomanyete ase nasabete obosio obokoro, nomanyete buna ochandete ekenyoro iga iga, ngochi gosaba obosio ande tindi koegwa, okoba aye, obo narentete bono nabwo otagete fwareka bono chimambi chimambi. Kemunto, kemunto, notagete, kemunto aye. Mama, bwareka obosio bono mambia riko, nomanyete ng'ai obosio bokorwa? Eh, amache aya onsi pi obegete riko, amache aya onsi pi, gaki nonya na abanyakenyoro, Abanyakenyoro bache barore omoiseke oyo areke esuguri engima, ekenyoro ekegima nkwarekera. Eh, obosio naye okogora, obosio nasabete, areke bono chima, ndakoumorera nonya na amache aya, omanyete? Eh, nomanyete? Nomanyete kemunto? Aye mama, Kemunto. mama, mama esegi ntete bono rero erwane, inche onkana tinduga. Notagete? Notagete? Notagete nakoboria? Notagete? Sasa Poa. eh, tumechelewa. Nilikuwa nikwambia ukuje mapema. Ingatore gokwanera egeswahili. Anyway, nachererwa lakini naikire. Nabwate agachuguri gete nabokire ekemambia naki ekio nanyorire. Kware gontebia nakoganyiriwa yaani mpaka naboka tore gocha. Simio nkabwate egari mbore ekogirekana na abanto be chindurume mbuya bakare gokoakia. Lakini egento ekiya gwaikire. Mbuya ore. Mbuya ande. Naki naki ogenda? Inche mbuya ande, lakini korwa mambia tingweti buya igo. Naboka omotuko ong'ati, narabia ninkaransa nasoma egetabu inse iga, nkoganyerete iga. Oo, pole nkobwene ore. Asante. Kwagokire goika minto bono? Gwatamaneti goika ororo bono kwagokire goika. Ah, kwandigereria igo naigwe gwankenya bono. Aba omonto oinge kong'a edirection by the way iga ntaiyo ngoitia egeta kia amabati. Naika aria na ase nini mbomete buna naki enyang'au, ase nini ng'ende onsi lakini rende omoyo omoyo ong'a gocha rogoro aba naikire. Iga naye kware gosira na kware kogochia moino nabo kware koboria erieta riane riokorete baka Oo. nimanyekanete. Ambia, at least naikire bono. Bono tata noo bare maete nabatebetie ngocha koingira, nabo bare nyomba. Onsi. Tiga ndabarangerie. Egotwara obwoba tiga nabarangerie. Tata. Togende mobisa tokore buna twakwana. Nagotebia iga, ekero narwa nyomba nagotebia rideni ngochia koyia chibesa gwantebia chia chia abana, ebitabu. Tiga ng'ende ng'oyie rideni, nkanye insa nario oranche tindi gokong'aina. Ote mwabo kemonto ngochia moino, nkanye insa, ng'ike ndore omongwana oyio eduka manya tang'e ebesa, ng'iche togende, nario oranche ng'a inche tindi magana ake monto. Inche kemonto obo nanyore na omokora. Mara aya onsi otete gosangereria. Bono, nkonganyore ng'ende alafu ng'iche togende. Ee, onganye nsaa. Nakwere chidaeka isano mobisa. Naye nganyete iga tindi gosuka. Sawa. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ngochia kominyoka nkonyora abanto ebaichire aiga, nkanyora ng'a kweri omonyene omochie, nabaitire na abana baye babere, na omogaka oye tarenge oo, nkanyora osokire nere kweri gete. Omosacha bw'emiaka ya igatwa goita mokamomura omwabo na abana baye babere. Chinyomba chiria chire chitatakeiri komenywa pi, natebirie mpaka nonye ndisi, ne chinyomba chire 63. Abange gotigwa batabwati obomenyo magega ye riroba kwanyoka Nyasasa. Alisema ba kuhusu wanasiasa, wanasiasa ni ajira. Ninyi ndio mnachagua viongozi, sio mwanasiasa. Asiingilie mambo ambayo ni ya wanabiashara nyinyi. Abanasiasa koborigwa gotiga gwesoanania namang'ana ye chichiiro na koabaonchoreria chingaki chinyororo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Chidaika isano ndoche chiaerire. Mobusa oyo acha irana bori? Oyo tagocha koirana. Tiga orore, igo nkogenda. Kagocha marogoba nari tokomanyana inche nere. Iga goika topima then anyway, tiga naende gochia. Nagotebirie, lasima tata anche. Namaete gose nanche. Keri ase eng'ancho aye buna omonto mogokora nere egasi. Otari igo Kai. ogote ango nanche. Naki mwatene isiko iga? Obe. Mbuya tore ma, bwairire? Bwairire buya. Naki mwanyora ase mwenda? Mbuya. Kera egento mbuya kere. Ah, twaigure. Twaigure good news. Hey, nki ekio? Ase nomaete, tata Kere nomaete aye. otweresire. Tokeresi inche mokogamba. Aya tari gokogamba ase omanyete togositanyora tata agotenga nse iga, tobori naki rende omogoko noyoki. Otweresire, eh, congratulations. Asante sana abana bane. Bono, egasi nere ntaete monkonye nyomba aria nabwate nkeigo, omosongo nore ntotete tosibe tobeke chianga chiria ere aria tobange enyomba buya iga, tore naki akomogeni nare gocha gocha. Gose naki moroche morosete? Aya ntoroche. Nami kwani omogeni ki oyio ogocha ouru? Ah, gaki nabwate amaswali amange aria. Bono ogotebi tobange enyomba bono igo. Abasani nouru kare gocha tokomanya. Yaya omogeni ngocha gocha are, ontebi rende tobange enyomba buya iga, omogeni nagocha ase ang'e ng'a ntobangete. Sawa sawa naye. Inche bono ntore mobwate. Nigo tinarenge goakera esimi kware gwancha Yaya gose nare gogoa kore ngong'akera esimi nare kogotomera chibesa. Eh, Erinde ara obere konta esukuru. itincha. Naki ntago nonya mama timotebeti. Inki ki otare komotebia? Mama. Nere kwarora gokomotebia Eh, ogotebia are are bere gontebia esukuru. bere esukuru. Yaya, aye na omonto omo bono omanyete kwabeire omonene. Eh. Nabo ogoteba nabo ogoteba lakini naigure ndacha iga abwo kidogo, makoirana. Omanyete mama buna strict na amasomo, are gontebia tokamosieke. Yaya, okomotebia ogotaigwete orache oratorora, nonya nintwe omanyete twakomisiri, oratokwanie Kombua. makoirana. Eh, omanyete bono iga nabo okogera tori nonya agachuchu iga. Eh. Chingoko chiria chiakinire. Chingoko chikinete chibete chinene buna ebichuchu boria bwao, boria bwarenge obosinini, oboe chingoko chinene. Ime yao tokomanya bono. Eyao lakini, Eh. tari chiane. Eyao Ya, tokonya. eh, aye tori kwamogiri gento kiao kerachi. Gose omogeni agocha arosie egento kiaye naki togotubia. Sawa. Bono otarareta kende, Ah, bono eh, egento keria ah, kiao kere aa naki ah, ah, togotubia. tochogende safari togocha, eyao nero tokonyenya. Bono aye, kora gose niwete ndosete yaani. Yaya tari kora, nakore gosibia ebikoroto ebi nabio Chibuti ngosokera. echire. Bono chibuti echi igo okogenda ochenchie. Eh. Echi naye ogo nachio ogochakera orakorere amasoesi Nabo iga okaribisha oo. omonto kabisa Yaya Tiga nsoe Echi nyomba. nachio ogocha ochakeri. Nabo yaani aye bono amang'ana ao yaya. Yaya yaya omanyete na omwana omuya. Neba igo. Aye na omwana omuya, kora bwango oroche onkonye iga nachandekire. Nachire bono. Sawa. Ngogokora pi, aye nokoragera oroche, toroche ng'a kwanorire kwanorire oichire kera ase, aye nere okoigatera ogo ase tokoigatera, nonya mogondo oka totageti gochia, ase nkoenda chikondo oka nkwana gotoka oo. Aye mama. Aye na obokima oroche. Aye mama. Eh? Enagotebia ng'a aye mama kae ng'a nakorangeiri. Tori kogora bituma iga, ebituma tata okogora, inchuo nse itonde, nkoragera ekemambia saa moja, nkoragera chinsa ntaete, inchuo ogosiarera amache konya narekire, eh? Bwareka riko iga? Eh. Nkoboreta ora? Obo nasabete ase nasabete korwa, ase otiogetie erieta ekenyoro ekegima, eh? Omisati iga ntori gosaba ke ntori gosoka tosabe kende, ntori koegwa okoba aye. Tata ogorete ebituma. Ekenyoro egetiogete okoba aye. Mama omanyete ng'a ase mogocha korwana tore naye. Eh? Eh? Inche omanyete nse itonde. Eh. Eh bono. Mwago nene nse Nene nere nse inore. Eh bono. Gocha gocha korwana tore naye rituko gete. Kwa kwa kwang'utirie esukuru kwataka ko yaani mama ore bono omoiti. Kemunto. Otete gonkora pi. Bakangokore rimo. Bekera esukuru. Rituko erimo bakangokore. Bekera esukuru. Amaboko ane isaino akogokora. Soko yaye. Onye tari amasikani, korang'o nagote nkogwaka ande, lakini gocha gweteri mono, ninche nkong'ese. Tata agocha gocha anyore nakong'esire. Igo tondameti? Enateba onye onye tari amasikani korang'o na ninche nkong'ese. Okwo tari okorama? Nakoramire. Ng'aki okona koebacha iga tari ekwandamire? Nakora- Onye tari naki? Onye tari amasikani, ogwanera tong'eswe. Eriogi erio okong'akera igo tong'ageti? Inche okorutera esuguri mama, inche okorutera esuguri. Mama omanyete onga omoiti. Enagani ngokore rero rero. Ntaete ochombeke nonya eriogo nkwe. Rero ranchie kware koyeria o Nyasae igoro. Nabo ntaete, naende tintaeti onye gotumeka chisuguri. Oche otebe ng'a ne stadium togocha koigorerwa egati twende ororo to twakane tosikane, ribe okonya konya gontianera. Eh bono. Nabo ere igo, aye ntaete oche oche rituko erimo, tori kwonda biombe biago, tonyorane estadium. Omwana oyo kemunto, ngwancha ore osike abaibori? Sika ngonyoko okobogoretie emetienyi kianda. Togotebia omogeni ase enyomba gaki. Nare koramotebia noo more, omorae alafu tomosoe gochia nyomba. Ke, naki Naki bono? Mbuya mono, mbuya mono. Natarire kobakwana, naende manya gotamanya. Karibu rende nyomba. Ah, ninde bwango. Eh. Narenge bwango, narang'ete iga mbasogerie, inyoke manya gocha kwebanga ng'iche buya. Nkoretere ekerogo? Ah, mbuya. Mbuya. Gwa. Eh, nere omogeni ore gocha gwatebia? Nere oyo nagotebirie rigiya. Oo. Eh, karibu sana. Asante. Karibu. Ah, nobe omwami. Oyo ne enyaroka yane. I think eh, she's one of the best workers in your, your association. Yeah, sure. Eh. Yeah, we are trying. Oo. Enya rieri buya. Eh, ekero mogokora egasi amo mo- moigwanaine, nantebeti ng'a ngocha kwarenge. Igo bono feel at home. Thank you. So eh, it's the first time gocha igaa, nanya gokorora naende ntorabaini. Yeah, yeah. Ng'aki togokoroka aye? Nkorokwa Mogaka, rinde Barongo. Oho. Bwa omogaka gete korwa Matongo aria okarokirwe Samson Mogere. Samson Mogere, Samson. Oenge omo accountant, lakini nachete agatonyora. Gwateba ase endongo eye? Matongo. Matongo. I think omwaka Nomanyete omogaka okorokwa John? John. Eh, bono oyio are jirani. Tokaba. Nabo ndoche seino. Inche ndoche ng'a nare kolire. Bono momura omwabo iso was my best friend. All I can say he is my best friend. Ndoche ng'a nimaete naye ntana korora. Lakini abande aria toroche ase eng'encho more abake naende mwatugire chindaru bono motagete kobwekana abagambi. Eh. Plus nokoba busy, bono tori gotoka nka rahisi. Bono etown aria okorwa botuko gwacha naende gwasokia ekemambia, tarahisi okonyora. Nari buya omanyete abasae bande mbababwekaine. Abasae bande bono okobanyora amabati igoro, okobanyora bagokwaka chikadi, okobanyora bagokora ebinto gete bitari. Ngosike, noisigete, noisigete, omonto onya korwa nyakorumbere chi chisuguri ekemambia ekemambia ng'a ne chisuguri ogotuguta abanto, togocha ne chinkundi. Nare komanya kemonto. Korang'o nki gwakorete? Ange nagokorete riria kwarenge enda yane. Tokong'irania onkore? Tokong'irania? Nare komanya omwana nare konyora nere oyo, inare koibora nyagitari aria, ange nakoonete. Naende teba onye goteba ng'a mwasarigwe rie rieta. Mokore echengusa, omwana agotwara chitabi chia abaibori. Ng'ai bono togoteba narusirie etabi, etabi neyaye nombwate na tata. Eki nakio egento ogwenerete komanya. Ng'uka gwete aye bono, Naye naye rirwa itondo riaya. Naye ngwete, naye ngwete. Inki okorumbereria esuguri? Igo okeroche okorumbereria esuguri aye? Kemunto nakorerire gwakinire bono kwande ng'ani bono ngontiema ore. Omonto oroche ochire, ng'arigete obokima ndagere tindari kende, kware gwachire gwasiarire amache. Otagete ngwakere chinkobi ngotenga ngwo mama osiarire amache, mama ngoyio osiarire. Tekonyarekana. Aya naro akorusetie bwoo. Nere oyegerete oseririe ora, bono otiogetie ekenyoro. Ngaserigwa inche. Ng'aki okare goeta iga to tondochi, gwaeta rioka gochia moino anchi kori. Gwatebire omosani oo bono gose inche achinde iga maete mwana. Buna aria gose nesukuru agotoka rero ng'aki gwakora kwang'ana na wiki aa. Mama ocha igo, onchuti ore iga mpaka esukuma eria eria etigete nyomba iga aria. Iga tokoretie amagoso gocha komotunya sika nkwarenge gokora enchera ende eng'ao.